Hi, welcome. It's Honey for YouTube channel here. Lero tikulongosola Akukhuzidwa kwa Asaulos, Chilima ndi Katangale. Mdziko muno Chilima akukhuzidwa ndi Katangale kuyambira mu chaka cha 2022. Dziko lino munamveka nkhani yokhuza Katangale wamnanu yemwe wakhala akuchitika mu offices a boma monga ku Malawi Defense Force, Malawi Police Services MPS, Malawi Prison Services, Immigration ndi Nthambi zina zambiri. Katangaleyu zakhala zikumveka kuti mkulu wina yemwe ndi wa dziko la Britain, Zuneth Sattar, ndi yemwe wakhala akubera Malawi pogwirizana ndi anthu andale komanso ndi ena ogwira ntchito mboma pomawapatsa ziphuphu. Kwa kanthawi kwakhala kukumveka kuti kuli mndandanda kapena kuti list ya anthu omwe pali onse okhuzidwa ndi Katangaleyu mdziko muno, yomwe anthu ena amangoyitcha kuti Sattar List. Nthambi yothana ndi mchitidwe wachinyengo mdziko la Britain ya National Crimes Agency NCA yakhala ikufufuza nkhani kwa nthawi yayitali, ndipo mchaka cha 2022 inayamba kugwira limodzi ntchito ndi Anti-Corruption Bureau ACB pakafukufukuyo popeza Sattaryo Katangaleyu amachitira kuno ku Malawi. Kwa nthawi yayitali NCA akhala akumvera zomwe Sattar akhala akulankhulana ndi anthu andale akuno ku Malawi zokhuza momwe angabere ndalama podzera popatsidwa ma contract aboma. Pa 2 October chaka cha 2021 NCA anamanga Zuneth Sattar kuno ku Malawi. Mphekesera ndi zakuti newspaper zathu komanso wailesi zowulusa mawu sizimakamba kwambiri nkhani imeneyi kamba kakuti akonzi ma editors akhala akulandira ndalama kuchoka kwa mkuluyu kuti asamalembe kapena kuwulusa nkhani iliyonse yokhuza mmene amabera chuma mdziko muno. Kutero newspaper ina koma imalemba nkhani zake kudzera pa internet ya Platform for Investigative Journalism PIJ yakhala ikutsata nkhani imwe chidwi nkumadziwitsa Amalawi pamomwe zinthu zikukhalira. Mwezi wa April chaka cha 2022 apolisi anamanga mkulu wa newspaper layi Agrigol Gondwe komanso nkulanda katundu yemwe amagwiritsa ntchito kamba kakuti analemba nkhani yomwe inaonetsera boza la Attorney General Thabo Chaka Nyirenda loti anasiya kupereka ndalama ku company za Zuneth Sattar zoti akuzifufuza. Komatu ilo linalibodza chabe popeza anali akupereka ndalama ku companizo, ndipo kamba kakuwululako mkulu wa newspaper layo anamangidwa. Pa 25 May mchaka cha 2022 bwalo la milandu la Oxbridge Magistrate linayamba kumva mulandu wa Sattar omwe anamanga kumeneku mu October chaka cha 2021 kamba kankhani yakuba yomweyi kudzera mukalata zomwe nthambi ya National Crimes Agency NCA inapititsa ku bwalolo. Panali mndandanda wa anthu andale komanso ogwira ntchito mboma omwe anatchulidwa kuti akukhuzidwa ndi Katangale popeza anali atamvedwa akulankhula ndi Sattar mmene angabere ndalama mdziko muno. Pa 26 May tsiku lotsatira lakelo usiku a Platform for Investigative Journalism PIJ anatulutsa ripoti lomwe linali ndi anthu omwe akukhuzidwa pa nkhaniyi. Dr. Asaulos Chilima anatchulidwamo kuti akhala akupindula nawo ndi ndalama ya Katangale yochoka kwa Sattar. Anthu ambiri mdziko muno anakhumudwa ndi nkhaniyi popeza samayembekezera kuti mungakhale Chilima omwe akhala akunena zothana ndi Katangale mu nthawi ya misonkhano yokopa anthu. Mwa zina zomwe Sattar akufufuzidwa ndi kugulitsa ku nthambi za apolisi ma water cannon
okwana asanu ndi imodzi 6 pamtengo wa 8.5 billion Malawi kwacha ndi kupezapo phindu la 6.8 billion kwacha. Kupatula Chilima, ena omwe atchulidwa kuti akukhuzidwa ndi kuba kwa ndalamaku ndi a Prince Have Kapandamgaga omwe ndi a Chief of Staff ku State House, Solicitor General Arenek Matemba omwe mbuyomu anali mkulu wa Nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB ndipo analimbikira kupereka umboni wa atom mpinganjira kuti amangidwe. Mkulu wa apolisi a George Kainja, loya wina wa apolisi Mwambi Kaluba, komanso mkulu wa Nthambi yoona zakagulidwe zakatundu mboma ya Public Procurement and Disposal of Assets Authority PPDA a John Suzibanda. A National Crimes Agency akhala akufufuza nkhani pomamvera anthu onse omwe iye amayankhulana nawo. Mukafukufukuyu anapeza kuti anthu okhuzidwawa akhala akupasidwa mphaso ya zinthu monga galimoto ndi ndalama. Pa 17 December mu chaka cha 2020 a Sattar anayankhulana ndi mkulu wa polisi a George Kainja omwe malingana ndi a NCA akukhuzidwa pa macontract omwe a Sattar akuyenera apereke katundu ku polisi. Mukuyankhulana kwawo Akainja anathokoza a Sattar kuti alandira mphaso ya galimoto yomwe a Sattar anatumiza, ndipo Sattar yo anawalonjeza kuti ali ndi zinthu zina zabwino zoti awachitire. Kenako anayankhulana zokhuza munthu wina yemwe akutchulidwa kuti a Richard Chimwendobanda yemwe pa nthawi iyo anali nduna ya zamdziko ndi apolisi. Ena mwa anthu okhuzidwawa sanatchulidwe mayina awo ayi mukalata yomwe NCA anapititsa ku bwalo la milandu, ndipo anthuwa ndi majaji andale ogwira ntchito ku Malawi Revenue Authority MRA ndi ena. Pa 15 December mchaka cha 2021 a Sattar anayankhulana ndi munthu wina yemwe anamutchula kuti my lord, yemwe akhala akumulipirira fees ya skulu ya mwana wake, ndipo anamuwuza kuti posachedwapa amutumizira galimoto kuti aziyendera. Makalata akubwalo la milanduwa akunenanso kuti pa 29 March mchaka cha 2022 a Sattar anayankhulana ndi munthu wina yemwe anamutcha kuti senior counsel, ndipo iye ndi a John Suzibanda omwe ndi mkulu wa PPDA. A Sattar amafuna kudziwa ngati kampani zawo zipeze nawo mwayi wopereka zakudya ku Malawi Police, ndipo a Suzibanda anayankha kuti inde bwana zitheka. Pa 28 January mchaka cha 2021 Grand Motor Company yomwe ndi ya mzake wa a Sattar a Ibrahim inatumiza galimoto ya mtundu wa Mercedes C200 ya ndalama zokwana 19 million Malawi kwacha kuchoka ku Britain kubwera kuno ku Malawi. Galimotoyi amamupatsa ndi Nelson Kaenda yemwe amagwira ntchito ngati customs officer ku Malawi Revenue Authority MRA. Galimotoyi akuti inali ngati mphaso kwa mkuluyi. Apolisi a mdziko la Britain atamumanga mkuluyi pa 5 October chaka cha 2021 anapeza pepa la lina lija mchizungu limatchedwa kuti document, pomwe panali mndandanda wa galimoto zomwe zimayenera zipite ku Malawi kuti azigawe kwa anthu omwe akumuthandiza kubera ndalama boma. Chimodzimodzi ngati za Zamanyazi pakati pa 15 July mchaka cha 2019 ndi 24 March mchaka cha 2020 mu ulamuliro wa Peter Mutharika, Xavier Limited, imodzi mwa kampani za Zuneth Sattar, inagula zakudya za mzitini za apolisi zomwe amati food ration packs zokwana 1,524,000 kuchoka ku Serek Nutritional Products SNP ya mdziko la South Africa. Katunduyu
amamugula 7,200 kwacha mmodzi, ndipo anagulitsa ku Malawi Police Services pa mtengo wa 21,600 kwacha mmodzi. Katundu uyu anamupereka wambiri kuposa mmene apolisi alili mdziko muno. Pa nthawiyo apolisi anali asanapitilire 16,000 dziko lonse la Malawi. Mu ulamuliro wa achakwera, Sattar kudzera ku kampani yomwe ija ya Zavia Limited anapeza mwayi wina wogulitsa ma food rations ku polisi okwana 350,000, ndipo mgwirizanowo unali wa ndalama zokwana 8 billion Malawi kwacha, ndipo inasayinidwa pa 14 December mu chaka cha 2021. Atafunsidwa ndi apolisi chifukwa chomwe amagulitsa pa mtengo wodula katundu wake, pomugula pa mtengo wa 7,200 kwacha nkugulitsa ku boma pa 21,600 kwacha, Zuneth Sattar anayankha kuti iyi inali business yabwino, ndipo chomwe iye amapangapo ndi kupeza phindu basi. Iye anakana zoti amadulitsa ndi cholinga choti ndalama zina apereke kwa anthu omwe amawapatsa ziphuphuwa. Zuneth Sattar anakananso kuti amabera dziko la Malawi, ndipo anapitiliza kunena kuti ngati dziko la Britain silikukondwa ndi mabusiness ake, akhoza kuchokako nkupita mayiko ena nkukayambaso mabusiness ake. Pa 17 December mchaka cha 2020, Zuneth Sattar anauza mnyamata wawo Akukhuzidwa kuti akuyenera kugulitsa madzi akumwa ku polisi am'mabotolo. Iwowa anauza mnyamata wawo kuti pa mtengo weniweni awonjezerepo ndalama yokwana 39 million Malawi kwacha, ndi cholinga chakuti ndalamayi adzamupase munthu wina yemwe iwo anamutchula kuti Ahmed. Iwo anauzanso Akukhuzidwa kuti auze apolisi kuti katundu wawo anabedwa atangogula kumene ndi cholinga chakuti alipidwe kawiri ndi boma. Daylight strips inagulitsa madzi a 500 mils pa mtengo wa 1,600 kwacha botolo limodzi, pomwe botolo limodzi ndi la mtengo wa 250 kwacha likadula. Pakati pa mwezi wa April ndi October mchaka cha 2020, kampani ina ya Sattar yotchedwa Malawi FZE inapeza ntchito yoti ipereke galimoto zogwiritsa ntchito pa ziwawa, ma water cannon a anti-riot zokwana zisanu ndi imodzi 6. Malawi FZE inagula galimotozi kuchoka ku kampani ya International Armored Group FZE ya ku United Arab Emirates UAE pa mtengo wa 2.1 billion kwacha, ndipo anagulitsa ku Malawi Defense Force MDF pa mtengo wa 11 billion kwacha zonse. Malingana ndi National Crimes Agency NCA, Zuneth Sattar pamodzi ndi mkazi wawo atehera akhala akuba ndalama kuchoka ku boma la Malawi pothandizidwa ndi anthu andale komanso ogwira ntchito mboma, ndi kumagula nyumba ndi katundu wina ku Britain wokwana 10 billion Malawi kwacha. Chuma chawo cha ku Britain chakhala chikumalembetsedwa ndi dzina lotchedwa Zavia Investment Limited. Kafukufuku akuonesanso kuti ali ndi nyumba ku dziko la Singapore komwe kunadzaza mabokosi a ndalama. Mkuluyu anagulanso galimoto zodula kwambiri pa dziko lonse lapansi za Rolls Royce, Bentley, Lamborghini, Ferrari ndi BMW pa mtengo wopitilira 900 million kwacha. Kunyumba kwawo kunapezekanso zinthu monga ma ring ndi ma necklace za ndalama zokwana 500 million Malawi kwacha.